Tere õhtust, head vaatajad! Käes on kevad, käes on märts. Täna, kui me seda saadet lindistame, koguneb uus Riigikogu valitud koosseis oma esimesele istungile. Valitsuskoalitsiooni praeguseks kellaajaks veel ei ole kokku pandud ja allkirju pole antud, aga küllap sünnib seegi õige pea. Nüüd aga ennem kui me asume tänase teema juurde, tahaksin jälle teile meenutada natukene ajalugu ja tähtpäevi. Järgmisel aastal me tähistame 150 aasta möödumist teater Vanemuise asutamisest, ehk Vanemuise seltsi asutamisest. Ja ma usun, et väga paljud televaatajad seda oma koolikursusest ka teavad ja mäletavad. Aga järgmisel aastal on veel üks tähtis tähtpäev, mida ilmselt väga paljud ei mäleta ja võib-olla, et seda ei ole ka eriti meelde tuletatud. Nimelt möödub 150 aastat Eesti territooriumil kehtima hakanud esimesest vallaseadusest. Me räägime valdadest täna, me räägime omavalitsustest, me räägime riigireformist spetsialistidega, kes seda kindlasti kõik oskavad meile seletada, aga ehk lubavad ka aega teha neid ajaloolisi tagasi vaateid, sest 150 aastat, sõbrad, on ikka väga-väga lühike aeg. Nii et, aga teisest küljest täna veendume, et väga pikka aeg, nii et Riivo Noorkõiv ja Erki Karo. Riivo Noorkõiv on meil tuntud kohalike omavalitsuste asjatundja ja Tallinna Tehnikaülikooli Ragnar Nurkse instituudi teadur Erki Karo, kes on õpetamas haldusjuhtimist, aga samal ajal tegelikult oma väitekirja või uurimistööna on ta valinud tegelikult selle innovatiivsuse, et kuidas muuta majandus innovatiivsemaks, ilmselt ka haldus innovatiivsemaks. Nii et igatepidi väga sobivad vestluspartnerid ja mina luban endale siis niisuguse humanitaari tasandilt ehk natukene lihtsaid küsimusi, aga esimene küsimus lähtub sellest, et täna veel mitte sõlmitud koalitsioonileppe osapoolte programmides oli üks märksõna enam-vähem ühine ja see oli riigireform. Nüüd ma küsiksin teie käest sissejuhatuseks lühidalt, mida me peaksime selle riigireformi all silmas pidama? No, ma võib-olla alustan siis, et kui me tudengitele üritame nagu seletada, mida me võiksime siis riigireformi ajal mõelda, siis me peame kõigepealt aru saama, mis asja on reform ja siis, et millisest osast riigist me räägime. Et tavaliselt reformi ajal me peame silmas mingisuguseid tahtlikke või teadlikke muudatusi, millel on eesmärk siis, ütleme, riigireformi puhul panna mingi osa riigist mingil moel paremini toimima. Nüüd jällegi, mis asja on mingil moel, on jälle selline mitmekesine, et see võib olla kas odavamalt, kvaliteetsemalt, demokraatlikumalt või mis iganes. Et see on nagu väga selline segane ja võib olla ka selline vastuoluline eesmärk. Et kui me vaatame Eestis, siis me Eestis võime öelda, et meil nagu selline reformi eesmärk on peaaegu kõikides riigijuhtimise elementides see, et me teeme vähemaga rohkem ja vähemaga paremini. Mis ma arvan, on üks kõige raskemaid eesmärke, mida on riigi üldse nagu juhtimises mõtta. Et ikka kokkuhoid on kusagil seal taga teretamas? No, ühel pool kokkuhoid ja teiselt poolt siis, et kokkuhoidu siis võib-olla nagu õigustada, siis ütleme, et kokkuhoidu käigus muutub ka teenus paremaks, kvaliteetsemaks, kättesaadavamaks või otsustusprotsessid läbipaistvamaks, kaasavamaks ja nii edasi. Et noh, et kui me mõtleme sellise, et kas see on üldse võimalik juhtimise seisukohast, et siis ma arvan, et ega paljud ettevõtted ei julge ka endale sellist nagu eesmärki tihti võtta, et kui me võtame isegi sellised tänapäevaned startup või idu ettevõtted, et siis neile antakse tavaliselt mingi aeg pool aastat, aasta kaks kõigepealt mõelda välja hea ja parem ja kvaliteetsem teenus, mida turule müüa, mille käigus siis keegi väga kulusid ei kontrolli, antakse ka raha juurde, korraldatakse selliseid
nii-öelda iduettevõtte või startup ettevõtte moodi lahedaid kontoreid ja nii edasi, kus saab palli mängida ja saunas käia ja nii edasi. Ja siis, kui on toode valmis ja siis, kui hakatakse otsima, et kust raha saada, siis saabuvad siis nagu need pärisjuhid, kes tõmbavad kulud kokku ja üritavad siis kasumit ja tootlikust suurendada ja nii edasi. Et selles mõttes see, mis meil riik on eesmärgiks võtud, on nagu väga ambitsioonikas. Aga nüüd, kui me küsime, et mis asi see riigireform siis selle riigi poolt on, et siis me nagu tänases debatis näeme, ma arvan, sellist kolme tasandit. Et üks on selline, mida siis nagu Vabaerakonna mõjul võib-olla me nimetame demokraatiapaketiks, et kuidas poliitiline otsustusprotsess käib. Seal olgas palju meil on riigikogu liikmeid, kuidas erakondi rahastatakse, kuidas kodanike kuulatakse, palju meil on igasuguseid referendumeid ja kodanikualgatusi nii edasi. Siis teine tasand on selline keskvalitsuse korraldus, see bürokraatia, et palju meil on siis nagu riigiametnike, mida nad teevad, kui palju nad, kui suur on meil halduskoormus, ehk et kui palju me nõuame mingisugustelt ettevõtjatelt aruandlust ja nii edasi. Ja siis kolmas tasand on siis, noh, mitte nagu võib-olla nagu ülejääk või kõige väiksem, või tõenäoliselt võib-olla kõige olulisem tänases debatis, on siis just see kohalik omavalitsuse korraldus, et mis on siis riigi ja kohalik omavalitsuse suhted, kuhu paigutub ka siis maakondade roll ja nii edasi, ja siis teiselt poolt, et kuidas me siis neid kohalike omavalitsuse teenuseid siis korraldame ja kui hästi ja odavalt või kvaliteetselt me seda kõikis teeme. Kui nüüd vaata seda avaliku debatti, siis kogu sellest kolmest blokist teatud elementid hakkavad nagu välja tulema. Ja mida mina näen siin, et räägitakse sellest, et need kolm asja peaksid koos käima. Ehk siis oma initsiatiiv rohujuure tasandil, kohaliku elu korraldus, halduskorraldus, eelkõige avalikud teenused, siis kohalik omavalitsuse tasandil ja siis keskvalitsus peaks siis kuidagi kõik need asjad nagu kokku võtama, et riik oleks jätkusuutlik. Ja nüüd me näeme teatud elemente ja ikkagi torkab jälle silma, et me ei pane seda diagnoosi ära, et aga mida me lahendada tahame. Et minu jaoks on kogu aeg see, et kes selle nüüd lõpuks ära ütleb, et mida me lahendada tahame. Et räägitakse, et kokkuhoid. Jah, raamatupidajana kindlasti kohe inimene tõuseks püsti, et mina tahan seda kokkuhoidu näha. Aga teine on see, et ikkagi kui me vaatame jätkusuutlikus, siis kokkuhoid on üks element. Ja see diagnoosi on nüüd pandud päris palju, aga kui vaata ka neid välja öeldud valitsuskõnelustel, et teeme seda reformi, siis see sisu on ikka endiselt avamata. Jah, olen julgen olla sinuga sama meelt vaadates üleile hommikul Soome televisioonist saadet, kus jututatakse Soome niisuguseid juhtivpoliitikuid ja seal oli perussuomalaiste juht Timo Soini ja saatejuht küsis, et aga Timo Soini, et ütelge, mida teie arvates tähendavad need struktuursed reformid, mida oodatakse ka Euroopa Liidu poolt ja mis on samamoodi ka Soome parlamendi valimise eelses debatis üks väga tõsine teema, siis Timo Soini ütles, et vaat mina tahaks ka teada, mis asjad need on, et kõik need juhtivad parteid, kes siin on valitsuses olnud, et las nemad nüüd kõigepealt seletavad lahti, sest minule küll tundub, et niisugust asja õieti ei ole olemas ja see on üks asi, mille ümber võib väga palju juttu rääkida, aga siis kui asi tegelikuks läheb, siis ei ole õieti midagi võtta. Muidugi Timo Soini on opositsionäär ja tal oli hea võimalus osutada sellele, mis ka Soome vabariigis on nagu välja ütlemata jäänud, aga ma siiski veel ka algatuseks tahan küsida seda, et see riigireform, millest tegelikult meil ei räägita ju mitte esimest aastat, eks ole, meil on olnud siin härrad Raidla ja Raivo Vare ja veel terve hulk spetsialiste, kes tegelikult niisuguseid riigireformimise kavasid on kokku pannud või vähemasti neid põhimõtteid püüdnud reastada, et kas see on nüüd aktualiseerunud Eestis just nimelt seoses selle Euroopa Liidu poolse ja Euroopa Komissioni poolse vastavate aktidegagi sisse kirjutatud vajadusega reformida, et muuta siis Euroopa Liidu toimimine efektiivsemaks ja kui siin Jean-Claude Junckerit siteerida, siis tema
tema näeb nendes reformides kolme eesmärki, et meil peab olema, peavad olema tugevad heaoluriigid, peab olema tugev ja toimiv demokraatia ja peab olema hästi arenev ja innovatiivne majandus. Nii et tegelikult kõik väga ilusad eesmärgid, aga ma küsin, kui palju nüüd see meie riigireform ja need eelnevad arutelud ja see Euroopa Liidu struktuursete reformide jutt, kui palju nemad oma vahel seotud on? No ütleme niimoodi, et Euroopa Komisjon on ju iga aasta maikuus tavaliselt. Saadab ta igasse riiki ühe väikse memo ja selle memo punktide hulgas on olnud vähemalt üks teema juba pikki aastaid. See on siis kohalik omavalitsuse korraldus. Ja ma arvan, et selline surve Eestile selle ära tegemiseks kahtlematult on. Nüüd, mis on siin oluline? Oluline on ikkagi see, et me peame vaatama Eestit kui väike riiki. Ja me peame vaatama Eestit selles mõttes väikeriigina, et elanike arv ja meie majanduspotentsiaal võrreldes suurte riikidega ikka on väga erinev ja siit küsimuseks ole, et milline see meie enda sisemine valmisolek ja võimekus seda reformi teha oleks. Ja kui nüüd küsida, et mis see sisemine valmisolek oleks ja miks seda käima lükkaks, siis minu jaoks on kolm asja. Esimene on see, et me peaks väga selgelt ikkagi endale aru andma, mis on juhtunud rahvastiku paigutusega. See, et meil on mitmekiiruseline Eesti ja täna on üle 44% elanikkonnast juba Harjumaal, kogu Eesti elanikkonnast. 44% ja me anname, eks ole, siit Harjumaalt Eesti riigi SKT-st kuskil üle 60%. Ehk siis, mis on selle ruumi ka juhtunud ja selle ruumi lahti seletamine ja siit, eks ole, me näeme seda, et kui me vaatame ka vana head Eesti aega, kus rahvas oli maal, maa rahvas toimetas, olid külaseltsid ja just käisin nädalavahetusel Viljandimaal, eks ole, ja selgub, et väikses külas oli isegi sümfooniorkester. Kujutage, et sümfooniorkester väikses külas, eks ole, no ikka väga muljat avaldama. Ja nüüd vaatad ringi ja küsid, et kas saaks kuidagi ühte keelpilli mängijat sinna veel ja sedagi juba raske saada. Nüüd teine teemade ring, mis on väga üles tõusnud, on see avalike teenuste tagamine. Ja nagu te näete ka siin, on erinevatel poliitilised jõudul väga erinev lahendus. Ja minu arvates see tee, et hakkame üles ehitama kahetasandelist Eestit, see peab olema väga rikas riik, kes seda saab teha. Aga põhimõtteliselt siis küsimus selles võrdne kohtlemine, sõltumata sellest, kus sa Eestis elad, on avalikud teenused sulle kätte saadavad. Riivo, sa räägid heaoluriigist. Ma räägin heaoluriigist ja nüüd eks ole ongi see, et see on heaoluriigi üks selline hea lause on veel, et hulgi on odavam. Just nimelt hulgi on odavam. Kaks pensionäri tulevad oma pensioniga palju paremini välja kui üks pensionär. Väga lihtne näide elust. Jah, väga lihtne näide elust. Ja nüüd, kui me mõtleme seda, et kui seda hulgi odavust ei ole meil ääremaadel võimalik teha, siis küsimus, et kas seal on turutõrked ja kui on turutõrked, mida me siis toetame. Ja kolmas teemade ring on minu arvates see, et kui teatud ressursid on otsa saanud, siis küsime enda käest, kas me alt üles ehitusega, riigiehitusega, saame veel teatud kodanike algatuste ressursse juurde. Mis tähendab seda, et need kogukonnad, kuidas need käima lükata, külavanematega seotud seltsitegevusega ja milliseid ülesanded on võimalik neile delegeerida. Nii et mina näen seda siseriiklikult kolmes aspektis ja siis see välissurve, mis võib-olla mitte ainult Euroopa Komisjoni kaudu, mida ma ütlesin, vaid ka tegelikult on oluline see, et kuidas me oleme rahvusvahelis konkurentsis. Ja kas sellise riiga me saame olla rahvusvahelis konkurentsis või me peame siin tegema riigireformis mingid olulisi ümberkorraldusi, sest ei ole ju päris normaalne, et kui te vaatate, et omavalitsus istub laua taga suure rahvusvahelisel konverentsil, mille taga on 500 inimest. Siis tegib küsimus, aga keda te siis ikkagi esindate, eks ole, ja vastas istub suur linn, ma ei tea, 100 000 ja nüüd me räägime, et meil on nagu võrdne läbirääkimine. Natuke nagu küsimus üleval. Erki. Ma arvan, et ma olen nüüd see Junckeri plaani peale või mis Junckeri nagu selline nägemus Euroopast on, et siis ta tuletab, ma arvan, nende rõhuasetustega meelde, et
Euroopa Liit kui poliitiline ühendus põhineb ideel, et meil on sotsiaalne turumajandus. Ehk et me ei lähe mitte ühte poole äärmusesse ja teisele poole, vaid me siis üritame tasakaalustada sellist nagu kapitalistlikku, sellist turumajanduslikku arengut ja seda sama hulgi on odavam suhtumist või lähenemist, et me saame nagu siiski hoida ka mingi sotsiaalset turvavõrku ja need asja. Ja ma arvan, et miks nagu Euroopa Komisjon sellised asju teeb, et ma kusjuures reedel lugesin komissioni tööpaberit, mis eelneb sellele soovituste lehele, mis saabub siis meile maikuus, kus siis Eesti kohta põhimõtteliselt nagu üldjuhul ma lugesin paari teise Kesk-Ida-Euroopa riigiga nii-öelda võrdluses ja Eesti kohta oli üldiselt nii-öelda positiivselt meelestatud, et enamus teemat, mis seal täna tegelikult esile kerkib, on seotud mitte isegi võib-olla kohalike omavalitsustega enam nii palju, aga riigieelarve küsimustega, et riigieelarve sellise pikaajalise tasakaaluga ja maksude siukse ühtluse jaotumisega need asja seekord. Aga oleneb nagu aastast, et seal nagu fookused võivad muutuda. Ja teine pool, mis nagu, kus Euroopas tuleb või nagu maailmas tuleb hästi palju sellist suunda sellesse riigireformi on OECD, ta on teinud meil ühtse valitsemise raporteid ja nii edasi, mis on siis majandusarengu ja koostööorganisatsioon. Ja lisaks tegelikult ka ju Euroopa Liidus ei ole mitte ainult Juncker ja Euroopa Komisjon, vaid isegi olulisem on ju, kui ministrid oma vahel kokku saavad, et võibolla Juncker võtabki nagu väga jälda tugevalt sõna sellepärast, et ta tunnetab, et viimased paar-kolm aastat on komisjon nagu tagaplaanin olnud ja otsustavad Merkel ja teised, kes ümberringi saavad siis koronadalas kokku ja määravad siis meile mingisuguseid lepinguid eelarve tasakaalu osas ja nii edasi. Aga Saksa põhiseadusesse on sisse kirjutatud, et Saksamaa on sotsiaalstaat. Nii et selles mõttes sobib. Loomulikult me võime rääkida sellest, kas heaolu riigi mõiste on aja jooksul muutunud ja kindlasti ta on muutunud, nii nagu ka demokraatia mõiste, aga ütleme siis see kontinentaal Euroopa niisugune arusaam heaolu riigist, see on ikkagi enne kõike on see Saksamaa, sest heale vaatajale tahaksin meelde tuletada või esitada viktoriini küsimuse, et kes oli see suur Euroopa riigimees, kes tegelikult esimesena hakkas heaolu riigi reforme oma riigis juurutama ja tegi seda väga edukalt, mille tulemusena toimus ka riigi ühinemine. Noh, nüüd vist juba reedsin, et jut käibki Saksamaast ja jut käib Otto von Bismarckist, kes selle ajal, kui Eesti talupojad hakkasid alles mõisnike käest passe saama, Saksamaal juba võttis vastu vanaduspensioni seaduse ja esimesed sotsiaalsete garantiidega seotud seadused. Miks? Aga sellepärast, et 1860. aastatel ja ennem seda oli väga, väga palju Saksa inimesi ja töölisi liikumas USA-sse, et seal suuremat palka ja raha teenida oli industrialiseerimise ajastu ja nüüd nii suurt palka ei hakatud Saksamaal ka Bismarcki ajal kohe pakkuma ega vahetult pärast seda, ent need sotsiaalsed garantiid, mida Bismarck pidas oluliseks, need tõepoolest pidurdasid seda väljavoolu ja noh, Saksamaa on Saksamaa sellisena, nagu ta oli ennem esimest maailmasõda ja milline on ta ka nüüd, võib-olla just tänu sellele, et see heaoluriigi esimene tõuge juba sellest ajast pärineb. Nii et see on niisugune paradoks, et meie olime alles alustamas, me olime alles oma kodaniku õigusi saamas ja nüüd tulles kohalike omavalitsuste juurde, siis tahan veel nii palju ajalugu meenutada, et see oli Aleksander teine, keiser Aleksander teine, kelle ukaasiga siis tõepoolest need see valdade seadus kehtima hakkas ja see oli nüüd natukene mõeldud selleks, et kohalike baltisakslaste mõju ja võimu, mis tegelikult ju oli Tsaari Venemaa poolt neile ju ometigi antud Balti erikorra näol, aga seda natukene vähendada ja üks tingimus, mis selles esimeses vallaseaduses ka püsti pandi, oli see, et valla volikogu liikmetest vähemasti pooled peaksid olema taluperemehed.
Nüüd kujutage ette, et talude päriseks ostmine oli alles alanud, aga missugune eesmärk, et kui ma olen peremees, siis ma saan hakata siin piirkonnas otsustama omasuguste meestega koos, kuidas oma elu elada, siis kirjutab särgava oma tuba, oma luba, kõik see muutub väga oluliseks. Ja nüüd täna, kui me oleme aastas 2015, siis me mõtleme, et aga mida nende valdadega peale hakata, kus elab 500 inimest, seega siis see suur erinevus. Eesti riik rajati taluperemeestele, taludele, see talu oli esimene Eesti talupoja kuningriik, seal oli ta jumal ja seal oli ta ka teener. Ja esimene kogemus juhtimisest, laiemast juhtimisest oli omavalitsus ja sellele sai rajada juba ka riikluse ideed. Aga kuidas siis nüüd toimida? 500 inimest vallas, mis on see nurgakivi, millele me need reformid ja tuleviku nagu rajame, härrased? Ma tean, et see on kiuslik küsimus, mina ka ei tea, aga püüame rääkida. Selles mõttes tõepoolest on omavalitsus Eesti ajaloos ikka selline tuum. On. Selle pealt hakkas kogu see riiklik ülesehitus pihta ja selle mõttes tuleb igal juhul seda kohaliku elukorralduse ja vastutust kohaliku toimetamise eest kindlasti selleks tuumaks pidada. Nüüd teine on see, et kui me vaatame, mis on nüüd juhtunud on see, et kõik protsessid on läinud hästi dünaamiliseks. Et kui me vaatame ka siin innovatsioonide aega, et minu vanaemal oli Chanel'i lõhnaõli ja emal oli Chanel'i lõhnaõli ja nüüd vaatad, et vau, see sama Chanel'i, võitame, et Chanel ise ei ole muutunud, aga lõhnaõli 2-3 kuud ja on juba uus, täitsa uus mudel tulnud välja. Et selles mõttes need tsüklid on lühikeseks läinud ja nüüd kuidas selles meie teadvusesse jäänud maarahva arusaamine on tänapäevasega kooskõlas. Et ma ütleks küll, et see on meie peades paljud asjad kinni ja kui nüüd praktikas omavalitsusi nõustada ühinemise teemal, siis esimene asi, mida me räägime, on millised on hirmud. Just. Ja need hirmud on olles nüüd 20 aastat sellega tegelenud, et hirmud on täpselt samasugusena 20 aastat tagasi. Tähendab, nad ei ole vähenenud? Ei ole vähenenud ja nad ei ole ka muutunud. Mm-hmm. Et ikkagi ääremaastumise hirm ja nüüd mina küsin, et kas nüüd see ääremaastumine on toimunud tänu sellele, et me pole teinud ühinemisreformi, või ütleme, pole omavalitsus ühinenud suuremaks, mm-hmm. või on see mingite muudel põhjustel? Siis ma arvan, et ei ole mõtet ajada seda ühinemise kaela, et see reform on mm-hmm. niimoodi tegemata, aga kindlasti ma julgen arvata seda, et mida aeg edasi seda radikaalsemaid reforme me peame tegema. Ja see tähendab ka seda, et üha rohkem me peame kahima neid teatud väärtusi, mis tulevad ajaloost. Ja see on selles mõttes nagu jätkusuutlikuse koha pealt hästi oluline, et me ja väga seal, delikaatne. Hästi delikaatne, et me seal midagi nagu bussi ei keera, sest mina ütlen, et kui süsteem toimib, ära näpi. Aga võt, täna on see, et kas see süsteem toimib enam ja minu väide on, et ei toimi enam. Me võime seda üleval pidada, aga see, et kas seal ka tulemusi on. Ja samal ajal, mis on teine pool, et nüüd jäädes vanemaks, et kui algul tundus, et tead, teeme täiusliku süsteemi. Mm-hmm. See on õudselt kiht. Täiusliku süsteemi ja arutame kõik pulgi üksi pulgi läbi. Nüüd kui me vaatame seda sama riigireformi teemat, 20 aastat laua peal erinevaid uuringuid, ma arvan, et neid võib täna lugeda võib-olla, ma ei ütleks, et suurt maja veel sinna ei tahaks nagu ehitada ümber. Raamatukogu väikse. Aga väikse raamatukogu võiks teha küll siukse, et võib-olla näiteks olekski hea mõte, et ülikool sellise raamatukogu teeks. Kõik need tööd, mis on tehtud riigireformi alal näiteks 20 aasta jooksul, ilus oleks sinna ka ajalugu panna. Aga ma tahan nagu öelda seda, et need vaatavad suuresti ajalukku. Ja nüüd, kui see reformi teha, siis on üks ikkagi see, et me peaks mõtlema, et jah, me teeme seda täna, aga mis on 25 aasta pärast? Kas see, mida me täna teeme, viib 25 aasta pildile lähemale või mitte? Ja võtta, sealt tuleb siis küsimus, et mis on strateegiline Eesti riigi jaoks? Ja võt, seal tahaks tõsist diskussiooni saada, aga mitte ühe päeva lahendusi.
ja paljud ongi nagu ühe päeva lahendused. Ma arvan, et siin tuleb tegelikult sisse see, et kui me vaatame sellist, just sinna minevikku vaatavad sellist riigireformi, siis või seda laiemat debatti, siis kõik sellised probleemid, mida tuletatakse, on sellised, tihti sellised mõneti nagu mikroprobleemid naljakal kombel, et no, kuluefektiivsuse küsimused ja need asja. Aga tegelikult, kui me enne hakkasime riigireformist rääkima, jõudsime healu riigini, turumajandusine, Bismarckini, et tegelikult on ju riigireform on üdini ideoloogiline maailmavaateline küsimus. Minu meelest ka ta on enne selles, kõige poliitiline küsimus. Selles mõttes, et me oleme harjunud mõtlema, et poliitikute peamine tööriist on raha. Ei. Aga me ei tea ühtegi, ükski inimene, kes pensionid saab, ei ole kunagi saanud ülekannet sotsiaalministri kontolt. See tuleb ikkagi riigilt, see tuleb ikkagi mingisuguselt asutuselt. Just. Pensionisummad, kõik on välja kalkuleeritud, see protsess on korraldatud ja need asja mingite ametnike poolt on. Ja nüüd on küsimus siis selles, et kui me riigireformi teeme, siis kõik see viis, kuidas riik on üles ehitatud, alates keskvalitsust, omavalitsus on seotud mingisuguse teenuse, mingisuguse tegevusega. Ja nüüd on siis küsimus selles, et noh, nagu ütlesid, et 25 aasta pärast, et millist riiki me tahame, et see on see küsimus, noh, mõnes mõttes või nagu valimistaeg, et kas meil on mingisugune narratiiv olemas või mitte. Ja see on väga oluline, sellepärast, kui me võtame näiteks isegi selle tänase debatti on ju selle kohta, et meil on nagu elanikkond väheneb, on ju tööealist elanikkond väheneb ja me peame tegema riigireformi. Aga naljaks on see, et noh, me vaatame üks kõik, mis riike Euroopas, vähemalt nagu vanas Euroopas, et siis kõik, kus on räägitud mingil moel riigireformist, siis nad viitavad mingisugusele demograafilisele trendile, just, mingisugusele sotsiaalmajanduslikule, et Hiina võtab töökohad ära ja nii edasi. Aga ükski nendest nagu mõjuteguritest ei ütle ju meile tegelikult ette, mida me poliitikuna tegema peaksime või milliseid poliitikaid tegema peaksime ja millist riiki meil nende elluviimiseks vaja on. Meie ju ei ole rääkinud Eestis heaolu riigist kui eesmärgist. Me oleme ikkagi püüdnud seda nagu vältida või on see minu mingisugune niisugune paranoia, et ma ei näe seda, sest et härra Taavi Rõivase uus Põhjamaa võiks ju tähendada ka, et me oleme ka Põhjamaa, aga me ei ole heaolu riik. Ka selline tõlgendus võib olla ju võimalik. No see on see, kuidas meie tõlgendame, aga ja. Ma siiski sain aru, et Taavi Rõivas tõlgendas Põhjamaad siiski vist ikkagi heaolu riigina. Kuigi ta seda niimoodi otsa ei öelnud, aga siit tuleb terve rida, eks ole väga olulisi nüansse. Kui me vaatame, kui palju me riigieelarvest paneme sotsiaalsfääri, võrdleme Eestit, Soomet, Rootsit, siis te näete, et pilt on hoopis erinev. Et mõnes valdkonnas kahekordne vahe sotsiaalsfääri alal. Et see tähendaks ka seda, et me tõepoolest hakkame vaatama seda raha jaotust. Just. Et millisesse sfääridesse me raha paneme, aga tulles selle juurde veel tagasi, et see on poliitiline teema, siis tõepoolest ka vaates praegu neid läbirääkimisi. Poliitilist konsensust vähemalt siiani ei ole saavutatud ja nüüd öeldi, et aga teeme niimoodi, et reform on tähtis, määrame ära selle aja piiri, aga teeme komissioni. Ametnikud hakkavad tegema siis komissionis seda tööd. Nii et minu jaoks on jälle see, et seda vastutust, mis saab olla ainult poliitikutel teha poliitilise otsuse. Ei saa teha teadlasena poliitilist otsust. See ei ole lihtsalt võimalik. Ta saab aidata kaasa mängida ja nüüd lükatakse see vastutus ära. Võt, seda mina ei tahaks näha. See on nende inimeste pädevus, nende inimeste kutsumus, kui nad on sinna läinud. Ja nad saavad selle eest ka kõrget palka. Ja nad peavad seda endeleks siis selgeks tegema. Ja. Ükskõik, mis moel. Kas kutsuvad teadlased või teevad koolitusi ja. Või käivad ka välismaal vaatamas. Kui vaatame sellist Euroopa pilti, siis Euroopat kirjeldatakse just ütleme, viimased 20-30 aastat sellise, et Euroopas on selline tehnilise poliitika ajastu, et meil ei ole enam healuriigi ehitajaid, haridussüsteemide loojaid, sõjast taastamist ja nii edasi, vaid et me oleme jõudnud selline, et me nagu läheme tülli ja sõimame teineteist selle üle, et kas sotsiaalmaks on plus 1 või miinus 1%, mis on mõneti nagu võrreldes healuriigi ehitamisega tehniline küsimus. Ja noh, see on nagu see üks nagu selline probleemistik, miks meil ei ole tegelikult sellist ka mõneti nagu sisulist riigireformi, et me tegelikult nagu teeme selliseid väga väiksid samsammulisi muudatusi kogu, natuke tehniliselt nagu kohendama asju ja sellest ei tekigi tegelikult sellist nagu ideestiku, et miks me peaksime riigikorralduses suuri muudatusi tegema. Et kui me võtame selle sama näite näiteks, kui me räägime sellest, et elanikkond väheneb, et siis kui seletada lahti, et mida see nagu ideoloogilised valikud või maailmavaatsed valikud ja, tähendavad, just. Siis on see, et kas me nagu lepime sellega, et Eesti elanikkond väheneb ja me peame nagu poodi kinni hakkama panema, et noh, tõmbame Tallinnasse asjad kokku ja teeme siis mingisuguse muuseumi väljaspoole Eestit või mingile siukse rahvuspargi. Teine variant on see, et me lepimegi siis sellega, noh, sellega esimese variandiga käib kaasas siis see, et me tõmbame nagu riiki kokku. Teine variant on see, et me lepimegi sellega, et
noh, et midagi ei juhtu, ei tee midagi ja riik lihtsalt jääb proportsionaalselt järjest suuremaks ja suuremaks ühiskonnas. Tegelikult juhtub ju. Noh, midagi juhtub selles mõttes, et majanduse seisukohast. Ja kolmas variant on see, et me üritame ju sellele vastu töötada just vähenemisele. Kas siis läbi sotsiaalpoliitika või läbi immigratsioonipoliitika või mille iganes. Nii nagu Otto von Bismarck omal ajal. Aga noh, need on need maailmavaatelised küsimused, mida peaks, mis peaksid eelnema riigireformile, sest minu meelest on nagu see, noh, need annavad sisu sellele, mida me riigireformis all üldse mõtlema peaksime, mida me tegema peaksime, lisaks tehnilistele küsimustele, lisaks võibolla sellistele, noh, mõnes mõttes nagu kogukondades tekinud ühtsetele arusaamadele, et meie asjad ei tööta, otsime paremaid välja, kui me riigi seisukohalt vaadame, siis meil on ikkagi sellised suured pildid ja siin tuleb muidugi probleemine muidugi välja see, mis sa mainisid, et meil on nagu Chanel vahetab iga kahe kuu tagant on ju Chanel ei vaheta. Kaasaegne vahetab. Chanel on alati number 5 on ju, aga teised vahetavad iga paari kuu tagant. Et nüüd on jälle see probleem, et kui me mõtleme, et me tahaksime nagu et poliitikud panevad paika nüüd selle riigireformi 25 aasta perspektiivis. Noh, kui ma mõtlen natuke innovatsiooni sellise nagu lahtmõtestamise peale, siis innovatsiooni puhul ei räägita tänapäeval mitte nagu riskist, mis asja on, mida sa saad kalkuleerida, aga teadmatusest. Et sa ei tea, mis võib juhtuda. Et noh, et mõned näiteks visionärid räägivad, et biotehnoloogilised arengud lubavad 30 aasta pärast seda, et inimene saab ise otsustada, kaua ta elab. Et mõelge, mis on selle tähendus avalikele teenustele, pensionisüsteemile, haridussüsteemile, töösüsteemile ja nii edasi. Kõnelemata sellest filosoofilisest mõõtmest, mis on peaaegu haaramatu. Või teine pool on see, et noh, teine näide võib olla näiteks, et täna mõeldakse haridussüsteemi peale. Et me eestame kooli kokku, et noh, et vähendame siis õpetajate arvu, vähendame siis nagu kohtade arvu ja asendame selle transportiga. Aga noh, Ameerikas täna juba isegi nagu haridussüsteemi juhid ja nii edasi mõtlevad selle peale, et mõne aasta pärast meil on nii-öelda super õpetaja, kes teeb tervele riigile iPadi lastele mingisuguse matemaatika loengu ja siis on igas koolis on siuksed õpetajate asemel või õpetajad muutuvad sellisteks gruppijuhtideks, mis tähendab seda, et 40. Klassi sul on vaja võib-olla nii-öelda 6 gruppijuhti, mitte ühte õpetajat enam. Et jällegi inimeste arv, keda riik peab palgale võtma ja edasi võivad väga tugevalt muutuda. Et selles võtmes ongi nagu väga raske oodata ju tegelikult, et poliitikud ütleksid, et me teame, milline on 25 aasta pärast maailm, milline on Eesti. Et me täna juba näeme, et paljud inimesed, kes suvel käivad kuskil maakohast talu juures on kartulik kasvatama, on talvel siis, kui meil on siin, et märtsis sajab lörd, siis nad istuvad tais kuskil ja teevad arvuti kaudu väiksel tööd. On ju. Ja inimesed ongi väga mobiilsed, nad tulevad ja lähevad, avalik teenus muutub selliseks hooajaliseks, võib-olla isegi Eesti riigist tervikuna mingil hetkel, on ju, mida rohkem inimesed liiguvad. Et seetõttu ma arvan selline, kui riigireformil võiks olla mingisugune selline nagu innovatsiooniseisukohalt mingi eesmärk, siis see peaks olema see, et sa lood sellise riske võtma ja muutumisvõimelise riigi, kes püüab nagu ennetada neid protsesse, millest me võime maha jääda, et me avastame, et meil on nagu väljaränne tohutu, me avastame, et meil nagu, ma ei tea, sündimus langeb, aga neid asju kõike ennetada ja ka väiksemaid praktilisemaid küsimusi on ju koolikorralduses ja edasi ja pidevalt käia siis kaasas nende muutustega. Ja see tähendab lihtsalt mitte seda, et meil on nagu mingi joonis riigist, vaid et meil on mingid väärtused, mingid ootused, mida me saame ametnikele, omavalitsustele, kuidas mõelda oma rollist ühiskonnas. Tegelikult on ikkagi terve rida, eriti sotsiaalvaldkonda kuuluvaid teenuseid, mida inimene igal juhul vajab ja kui seda ei paku talle riik, siis ta peab selle sisse ostma eraettevõtjalt ja kõik senised kogemused kinnitavad seda, et see on palju kallim. Ma tahaks nagu juhtida tähelepanu siiski veel ühele asjale, et selleks, et reforme teha, peaks teadma, mis toimub. Järelikult on riigikogu esmane ülesanne saada pilt ette, mis riigis toimub. Ja siit on siis see, et millised teemasid me tahame lahendada. Aga teine teema on see, et meil ei maksaks olla illusoorne selles teemas, et me nüüd kehtestame teatud miinimumstandardid ja kui me oleme need ära kehtestanud, siis võt, see oleks pikaajaline nagu programm. Ja miks ma seda väidan? Väidan selle pärast, et me peaks lähtuma ühiskonna käsitluses inimesest ja inimese erinevatest elutsüklitest. Ja nüüd me vaatame tagasi näiteks 100 aastat, mis oli siis inimeste keskmine eluiga, kui me tahame lihtsalt tuua lihtsa näite, mille põhjal seda võiks arutada, keskmine eluiga siis ja keskmine eluiga täna. Ja nüüd me saame aru, et vau, see aeg, kui inimesed olid siis nii nimetatud pensionias, on oluliselt pikenenud. Järel me peame mõtlema, millised on nende inimeste vajadused, kes tol hetkel lihtsalt oli 5-6 aastat ja oli kõik lõppenud. Ja nüüd, mida nemad mõtlevad? Ja vaata, siit tuleb terve rida asju, et inimestel on tekinud aega ka oma tuleviku peale mõelda.
Ja see tähendab sisuliselt seda, et ka nende avalike teenuste puhul me peaks mõtlema ühte, mida sa ka tähelepanu juhtisid, et need muutuvad isikukesksemaks. Ja kogu see ülesehitus teenuste osas ei ole enam niivõrd, et paneme ühe standardi maha, vaid see standard või see miinimumnõue tuleb pigemalt võimekusest kaitsta mingisuguseid väärtusi ja ütleme, et jah, miinimumpension on selline või miinimumtöötasu, mida iganes. Aga need on dünaamilised protsessid, see on nagu siis teine asi. Ja kolmas on see, et ikkagi kuidas me asjades aru saame. Ja mulle tundub niimoodi, et kui vaadates ka omavalitsuste toimetamisi ja me võtame ju neid malle Soomest ja Rootsist, aga me peame ühte asja aru saama, et Soomes ja Rootsis omavalitsused saavad toimida nii, nagu nad toimivad, sellepärast, et raha jaotus SKT-st on kaks korda erinev kui meil. Ja järelik nende käes ei olegi ressursse ja nüüd peksta omavalitsuse selle eest, et miks te seda ei tee, miks te teist ei tee, kui me neile ressursse ei anna või nii nagu on see, et põhiosa omavalitsusi on ju täna toetussõltlased. Ja nüüd, kui ma mõtlen seda, et me räägime, et meil on vaja luua tugev omavalitsus, siis ta peab olema ka autonoomne, ka rahalises mõttes. Järelikult see riigireform ei saa põhineda ainult selles, et me võtame sealt ühe tükki, ütleme, et teeme tugevad omavalitsused, aga ei, maksusüsteemi me ei puutu, see on pühale, siin me maksudega ei mängita. Järelikult me peame vaatama seda, et otsustamisprotsess nõuab minimaalselt teatud eeldusi. Ja kui omavalitsuste neid eeldus ei ole, ja nüüd rääna rääkida, et küll on tore, et meil on ikka omavalitsused iseseisvad, kui nad saavad riigilt raha, kas siis läbi Euroopa Liidu struktuuri vahendada üldse saaks investeerida, või teine on see, et vaatame nende inimeste palkasid, mis jäävad riigi omast järjest maha ja ütleme, et miks te ei tööta. Nad teevad valikuid. Et selles mõttes see Bismarcki aegne heaoluriik ja tänapäeva heaoluriik esineb oluliselt sellest dünaamikast. Me ei tohi ära unustada seda, et maailmas on emotsioonid. Ja see oleks erakordselt kurb maailm, kui meil oleks Excel tabel ja emotsioone ei oleks. Ja selle heaoluriigi juurde tagasi tulles mulle tundub, et see tähendab sisuliselt seda, et minust hoolitakse. Just. Ma arvan, et see on selline fundamentaalne või nii nagu sõjas öeldes, kedagi jäete maha. Lihtsalt jäete lahinguväljale maha. Ja nüüd kui küsida, et kas selline tunne inimestele, et kedagi lahinguväljale maha jääta, kas see on kasvanud või ei ole kasvanud? Ma ei tea seda, sest ma ei ole seda mõõtnud. Aga mulle tundub, et väga sageli me oleme väga, väga jõhraks muutunud. Ja teeme suuri üldistusi ja ma arvan, et inimeste sees on tegelikult see maha jäämise ja maha jäetu või mitte maha jäetu tunne piisavalt erinev, aga siiski see riigi kuvand peaks seda tunneteks ole kindlasti toetama. Ja selles mõttes, kui ma vaatan neid Euroopa Liidu projekte, mida ka selle perioodil esitatakse, me räägime jälle, eks ole, kergliiklusteedest ja räägime infrastruktuurist, siis mõelge nagu selle peale, et see kõik on selline nagu kadu. Aga need väärtused selle juures ei ole kaduvad. Kui me need ära kaotame, siis me võime ehitada ükskõik milliseid. See ei ole enam tehniline küsimus. Aga see, et sa suudad niimoodi inimesti väärtusi hoida, see on minu mõelest nagu oluline ja selles mõttes on praegu Eesti hästi huvitav eksperimendiga silmitsi see e-residentsus. E-residentsus, mille puhul minu jaoks on väga oluline, et me suudame seal nendel inimestel lahti mõtestada, mis on Eesti riik, mis on Eesti riiklus ja mis on eestlus selle juures. Ja illuti olin siin ühel koosviibimisel ja üks Eestist veel 89 ära läinud inimene, kes elab täna siis välismaal, rääkis, et tema juurde siis tuli ka kuidagi sai sõnumi, et Eesti residentsus on väga oluline ja kas tema ei tahaks seda kaarti võtta, aga tal on nüüd teise riigi kodakondsus. Ja siis oli selline võimalus tal minna kuulama, entusiastlik noor neiu oli rääkinud kõik, kuidas see toimib ja nüüd ta tuli Eestisse ja mõtles, et ta teeb selle Eesti residentsuse kaardi ära. Seal ametnik ütles, et tead, mis sellegi jamad? See ei ole üldse tähtis. Registreeri ennast parem siia sisse ja siis sa saad kõik need asjad. Ja siis ta ütles, et tal oli kujutelm, kuidas nüüd selline virtuaalne Eesti hakkab elama ja tema sõbrad tundsid huvi ja nüüd eks ole selle nagu lõhuti ära.
tema silmis. Ja ta tuli sealt välja, mitte sellepärast, et ta oleks tahtnud seda pooleli jätta, vaid sellepärast ametnik ütles, et mis sa sellega jamad. Järelikult, kui sa sellega jamad, siis ei ole see tähtis. Ja ma tahan nagu öelda seda kokkuvõttes, et vaata, kui me ka seda reformi teeme, siis me peaksime andma sellele inimesele positiivse äratunnetuse. Ja ta, see ei ole tehniline küsimus, vaid see on selles mõttes oluline, et Eesti riiklus kui globaalsest mastaabist, mis asi see on, ja me ei saa enam rääkida, et enne oli juttu omanikest. Igavesti lahe värk. Olen selle asja omanik ja kindlasti ma seisan selle eest. Mul on hea näide, kui lumi kokkus auto peale, oli kaks autot, minu auto oli siis seal lume all ja teine auto oli lume all, mina olen auto omanik, mina siis püüdsin lume alt välja kraapida veel sinna autosse jäänud mappi ja ma ei tea mida iganes. Ja see teine inimene tuli siis sinna, ütles, et mul on rendi auto, ma neile helistan, las viivad minema. Ja siis ma mõtlesin, ma peaks ka rendi auto võtma, mis ma jaman, eks ole siin omanikuna kraabin lund. Aga sel on tähendus. Aga no, ma arvan, et see, mis sa räägid, on, seostub sellega, kuidas me üldse seda nii-öelda heaolu riiki siis lahti mõtestame. Et see, kuidas me Eestis nii selle pooldajad kui selle tõlgendajad või selle kriitikud tegelikult tihti heaolu riiki lahti mõtestavad, on selline nii-öelda nagu kompenseeriv või selline päästerõngas on ju. Et noh, et kui sa oled nagu töölt välja, nagu töökoha kaotanud ja pere sind ei toeta ja nii edasi, et siis sa hakkad äkitselt saama toetusi on ju. Aga kui me mõtleme nagu sellise skandinaaviliku heaolu riigi peale, mis oli tänase päevani, on ju, siis see oli selgelt võimendav. Et miks sa teed nagu riikliku ühistranspordi hästi toimima, on ju, mis nagu Eestis nagu mõneti juba on. Me võime öelda, et meil on võimendav heaolu riik või lasteaiad. Et mis selle mõte on? Selle mõte on see, et lasteaia mõte on see, et naised saaks varem tööle minna, osaleda kapitalistikus majanduses omal ajal. On ju. Ühistranspordi mõte on ainuke mõte on ju see, et sa teeb selle töötaja mõnes mõttes ju tööandjal odavamaks. Sa ei pea maksma talle rohkem palka, sest ta teeb kalkulatsiooni, et ta saab ühistranspordiga odavamalt tööle sõita, järelikult ta ole vaja autot ja nii edasi, ta on nõus odavamalt töötama. Me võime mõelda sellist nagu võimendavat heaolu riikiga väga sükse olulise kapitalistliku dünaamika nagu alusena, innovatsiooni alusena isegi, samamoodi kui me mõtleme näiteks töötu abiraha peale. Et kui see on, sulle annab ainult elatusmiinimumi, siis sa ei tule töölt ära. Kui see annab sulle pool aastat, aasta, 8 kuud võimalust mõelda, mis sa teha tahad, siis sa võibolla tuled kuskilt lihtsalt töölt ära ja alustad oma ettevõtet või tahad alustada oma, mis iganes, minna paremale töökohale. Et Eestis meil näiteks nagu tehakse sellist võimendavat heaolu riiki, näiteks arengufond mingil hetkel ütles nagu ettevõtetes töötavatele tippspetsialistidele, et kui te, noh, idee oli selline, et kui te tulete töölt ära, siis riik maksab teile stipendiumi, et te alustaksid oma ettevõtet, mis on nagu selliste heaolu riik rikastele, võime seda mõelda niimoodi. Aga kui me nüüd võtame tänase päeva peale, kui sa rääkisid e-residentsusest ja nii edasi, et ma arvan, et siis selline 70, 80, 90 heaolu riik, nagu meil Skandinaavias oli, et see täna ei tööta. Et meil täpselt ongi see, et meil on 10 miljonit e-residenti on ju, kellel on vaja pakkuda mingisugust võimendavat heaoluriik, et neile meeldiks Eestis olla, et neile meeldiks oma ettevõtetega siin olla. Meil on vaja võimendavat heaoluriik eestlastele, kelle jaoks võib-olla, nagu sa ütlesid, et rahvuslust kui sellist võib-olla ei ole, aga mõneti see on nagu normaalne või loogiline, et kui ma täna võtan oma iPadi kätte, et siis mul seal on ju risti läbi maailma, on minu teenused ja tooted, mida ma tarbin. Et ma eile just lugesin ühte artiklit San Franciscost, mis on tänase IT-maailma keskus on ju, kus on siis nagu kõik tellivad appiga toitukoju endale, noh, telefoniga toitukoju. Ja nüüd on nagu teenus, et sul on selle nimene Alfred, ehk et isiklik teenindaja, kellele saad kella aja panna ja ta tuleb koristab ja panab asjad kapp ja sa saad valida, kuna ta seda teeb. Et siis kui sind kodus ei ole või siis kui ta on, et kui sa kodus oled, et siis kui sa kodus oled, siis tuleb inimene, kes oskab suhelda suga ja räägib ja pakub sulle mingisugust sellist nagu kogukonnateenust, sest mis see on, inimesed istuvad arvutis, istuvad kodus, neile ei meeldi väljaski ja neile ei meeldi enam sotsiaalne keskkond, aga nad võivad ikka olla mingi riigi kodanikud, nad lihtsalt võivad käivad seal kaks kuud aastast on ju, et seostavad ennast mingi riigiga ja mida sa nendega teed, kui sa tahad nagu riik üles ehitada, nendele teenuseid pakkuda ja nii edasi, et see ongi väga teissugune maailm. Ja ma arvan, et meie head vaatajad on juba aru saanud, et me ei saa siin kohal lugeda teemat ammendatuks, vaid palun siin kohal teil järgmine kord siin samas laua taga seda teemat jätkata ja räägime siis nendest alternatiividest, sest alternatiivid on olemas. Ka heaolu riigi mudelil on alternatiivid olemas, kõik on heaolu riigid ja siis on olemas ka mitte heaolu riigid. Ja millised oleksid meie võimalused täna 2015 uue parlamendi koosseisuga ja loodetavasti ka uue valitsusega neid eesmärke hakata endale lähemale tooma?
sellest me räägime järgmine kord. Aitäh teile, oli väga huvitav!